Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Аллахьера салам-маршалла хуьлда, марша догӀийла шу, Гуьмсе. Дала мукъалахь, вайша дарс дӀагӀур ду-кх вай. Алхьамдулиллах, дика Ӏаш ду, Далла бу хастам, Дала дика Ӏуьйчу хьадогӀуш ду, алхьамдулиллах. Далла бу хастам, кхолехь долуш вай муха Ӏаш ду? Алхьамдулиллах, ша дика Ӏаш ду. Алхьамдулиллах. Абдурахман, аса запись хьаллатде дала. Мегаш ду. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа Дала мукъалахь вай тахана жахмиташах лаьцна тоуьйтур ду, тӀаккха дуьйцур ду вай кхиахьа муӀтазилиташах лаьцна. Цкъа хьалха кхуза цхьацца дуьйхьа мабхьасур-рабиӀ аьлла цхьа далийна меттиг яра кхуза, фи тартибил фиракъи зухуран ва зулматан, цара дуьйхьуна, и фиракъаш дуьйхьуна, заблудшие сектанаш эр ду-кх вай, течениш, уьш юкъайовлар шен тартиб ду церан, ва тахдиду замани, церан гучуялара а, церан зулама а дуьйхьуна, хӀокху динанна а, бусалба нахана цаьргара даьлла долу, къаьсттина церан зама билгал а йоккхуш, уьш гучуяьлла йолу, церан бидӀат гуча а доккхуш, бидӀатул иржаи, цара дина долу иржаъ бохуш долу бидӀат, айя, Ӏамал йий езаш йолу Ӏамал ца еш, ийман царна йогӀуш йолу Ӏамал ца еш, и дӀа а тоьттуш, хӀумаш леллина-кх оцу фиракъаш дуьйхьуна, оцу сектанаш дуьйхьуна. Иштта Шайхул Исламас боху-кх ду мукарло а деш, нурун нубуввати, пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деана долу нур дуьйхьуна, Къуръан, суннат ду-кх иза. Куллама захара интафатил бидӀа. И гучу мел долу бидӀат дӀадолуш ду-кх дуьйхьуна, хӀинца тахана а дуьйхьуна, хьалха а хилла иза, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нур, Къуръан, суннат гучудолуш, цо дуьхьал дохуш долу ширк а, куфр а, и дерриге а, и бидӀаташ а дӀадохуш хилла. Иштта тахана а ду иза иштта дуьйхьуна. Ва анна къубхьул бидӀати ва зулматуха ва накаратуха муртабитун. И ший и дуьйхьуна, боьхалла оцу бидӀатан, цуьнан зулама а дуьйхьуна, цуьнан гӀо-гӀиллакх оцу бидӀатца долуш долу, ховша а хоттаделла ду хьуна боху, в общем, хьалаьцча дуьйхьуна. То есть зулама а, и бидӀат а ховша а хоттаделла ду хьуна. И ахӀли бидӀа буй, цара мел чӀогӀа дуьйхьуна зулам до адаман. Хьо хьегча дуьйхьуна, динангахь хуьлийла уьш, я политикангахь хуьлийла уьш, бусалба дин дуьйцу цара шайна оьшучу хенахь, политика юьйцучу хенахь, амма дуьйхьуна зулам дуй цаьргара алсам долу, хӀунда аьлча бусалба нахана юкъа бидӀат даьккхина цара, цхьадолу бидӀат ду, куфрал деш долу бидӀат ду, важа бидӀат ду, фискъал деш долу, важа бидӀат ду, карахӀат долуш долу, я хьарам долуш, юха дальше карахӀат долуш дуьйхьуна бидӀаташ. Ай бес-бесара хуьлуш ду-кх и бидӀаташ. Цхьадолу бидӀаташ ду динах воккхуш дуьйхьуна, динах волуш ду. Цхьадолу бидӀаташ ду дуьйхьуна даккхий къиношах, я кегий къиношах, я карахӀат чу догӀуш ду. Цхьадолу бидӀат ду, Ӏеламнаха цхьаболчара ма-деккъара дуьйхьуна, хьанал долуш долу бидӀат ду. Хьанал долуш долу бидӀат муьлхарг ду? Имам ШафиӀис аьлла-кх, ал-бидӀату бидӀатани аьлла. БидӀат шин кепара ду аьлла имам ШафиӀис, иза лугӀатехь дерг ду, доцца аьлла цо. Ӏаьрб маттахь лугӀатехь дерг ду аьлла цо, шарӀангахь дерг ду аьлла цо. ШарӀангахь долуш долу бидӀат, иза мегаш дац вайна леладан. ШарӀангахь дерг, иза я Делах воккхуш долу бидӀат хуьлуш ду хьуна, я даккхий къиношах долуш долу бидӀат хуьлуш ду хьуна, я кегий къиношах бидӀат хуьлуш ду хьуна, я карахӀат хуьлуш ду хьуна и бидӀат, цхьаболу Ӏеламнаха ма-ярра цуьнан такъсим ду хьуна. Делахь а имам ШафиӀис шин декъе декъна, лугӀатангахь дерг, ша шарӀангахь мегаш дерг ду иза. Муьлхарг ду и шарӀангахь мегаш дерг? Лампа бан а мегаш ду хьуна, машен ян а мегаш ду хьуна, технологи ян а мегаш ду хьуна, кушкаш, таканаш, кхин йолу компьютер, дуьненах хотталуш долу бидӀат ду иза. ЛугӀатангахь цо дуьйцуш долу, именно дуьненах хотталуш долу бидӀат дуй, развиваться де бохург ду-кх имам ШафиӀи, и бидӀат цо мегаш ду баха, амма динах хотталуш долу бидӀат, иза мегаш дац баха цо. ТӀаккха шин декъе ду баха цо. Дика ду, иза-м шен бахаш балуш дальше объяснять до Ӏеламнаха, къаьсттина цуьнан дика кхета лууш волчунна, баккхий Ӏеламнехан жайнаш чу верза. Цул тӀаьхьа боху кхо кхузахь: «بزمن ظهورها», и бидӀат гучудалар муха ду аьлча, шен заманиг хьаьжжина ду хьуна боху и гучудалар, «فكلما أتت боху, или أنت ду, أشد. Каждый раз ду أتت аьлча гӀолехь хир дара цо цига аьлча, хӀораза мел деа и бидӀат кхин а чӀогӀа хуьлуш ду хьуна боху. Хьалхалера долуш бидӀат мел дайа долуш, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀаваьллачул тӀаьхьа, я асхьабаш дӀабевллачул тӀаьхьа догӀуш долу бидӀат мел дайа долуш ду хьуна, царал тӀаьхьа кхин а гена мел долу и бидӀаташ кхин а чӀогӀа эрча долуш хилла хьуна. فإن وقت ظهورها يتأخر عن عصر الرسالة, Делан Элчанга деана долу рисалат дуьйна, Къуръан, суннат дӀадаьллачул тӀаьхьа, тӀаьхьа мел догӀу, кхин а эрча долуш догӀуш хилла и бидӀат. Хьовсийша, цхьана хенахь МуӀтасим волчу заман чохь, кхин болу дуй хьуна, ду-кх вай, Ӏаббаситаш болу заман чохь, вай хьалаьцчехьа, я амияташ болу заман чохь хьалаьцчехьа, церан заманаш чохь гучудуьйлуш хилла долу бидӀаташ дай хилла кхунна намного дуй хьуна, таханлера бидӀатиг хьаьжча долу. Хьалха имам Ахьмад бин Хьанбал волу заман чохь иштта достаточно цо, то есть заман ваххай, Ӏаббаситаш болу заман чохь Къуръан кхоьллина ду бохуш. Къуръан кхоьллина ду бохуш, оцу бидӀатехьа ваьхна ву имам Ахьмад бин Хьанбал. Къуръан кхоьллина ду алар ша керстаналла ду аьлла элира вай хьалха шуьга дуьйцучу хенахь, вай Ӏакъидат хьоьхучу хенахь, имам Ахьмад бин Хьанбалан рисалат хьийхира вай, Усулу сунна аьлла. Шархь Усулу сунна дира чекхдевлира вай. Лууш волчо юхаверза. ТӀаккха цхьаволчо хӀун до? Имам Ахьмад бин Хьанбалс такфир ма ца дина шен заман чохь волуш волу халифан, бусалбанийн паччахьана аьлла, цо Къуръан кхоьллина ду ала бохуш хьийзош воллушехь дуьйна олий. Цуьнах довод лоций, къияс йой, довод лоций, къияс бохург ду аналоги, тардолу, копи а йоккхий, мегар ду-кх тӀаккха такфир ца дан, олий, цхьаъш дӀабуьйлу. Вуьш дуй хьуна, юха и такфир ца динчун такфир дан буьйлу. ТӀаккха цу меттиг бусалба нах бекъабалла буьйлу, хӀаллакьхила буьйлу. ХӀунда аьлча Делан Элчан хьадисангахь ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «ما ضل قوم», аьлла-кх Делан Элчано хьадисангахь, къам тиладелла ма дац, дӀадахана долу хутбатангахь дийцара шуна вай, вежаралла духар лаьцна дуьйцу хутбат ду шуна, шолгӀа дуй хьуна тема шуна хутбате, вежаралла духуш долу бахьанаш. «إلا أوتي الجدل», аьлла-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу къоман, оцу къам дуй хьуна тилалур ма дац, и къоман юккъехь тиладалар хир ма дац, царна юккъехь къовсам баьлча бен. ХӀунда баьлла и къовсам? Къовсам дера баьлла, билгал болуш болу некъа тӀера бевллачул тӀаьхьа. Билгал болуш болу некъа тӀера бевллачул тӀаьхьа. Имам Ахьмадс бохуш дерг хӀун? Имам Ахьмад бин Хьанбал сих ца велла такфир дан. Сих ца велла, правитель мусульман ву иза, бусалбанех шариатский правитель ву иза. Попробуй дуй хьуна аббасидский оцу правителю, я Хьаджадж бин Юсуф Сакъафи масал далуш, цуьнах аналоги еш, пример еш, къияс еш, даӀватчикаш леладо иза цхьаболчара, даӀват деш, и бохург ду вай минбар тӀе буьйлуш болу нах, иштта рупор хьаоьций, микрофон хьаоьций, нахана хьехамаш болуш, хьехамаш беш болу наха, вай такфир дар ца тар дац вай, личность яц вай данный момент юьйцург ду. Но как можно сравнить дуй хьуна, тар муха бийр бу хьайн Делан ала, тахана дуй хьуна болуш болу демократчий, тахана болуш болу коммунистчий, аббасидский пачхьалкхе царна. Аббасидский пачхьалкхе царна дуй хьуна сравнение муха ю? Мел ирча бидӀат ду и юкъадоккхуш дерг оцу наха дуй хьуна. Да, личностан такфир ма де, личностан, хьо галваьлла бохуш, сиха ма ло боху вай. Ну, цо дуьйцуш долу и санна болу нах бала къамел деш, юха бовлуш бацахь, уьш тилабелла нах бу. Аббасидаш, амияташ, церан руководство деш дерг хӀун хилла? ШарӀ хилла-кх, Делан дин хилла-кх. Бусалба дин пачхьалкхана тӀекховдал, бахьал керста нах дуй хьуна. ЖӀаран Ӏибадат деш хуьлийла уьш, я кхиберш хуьлийла уьш, попробуй дуй хьуна бусалба дин латта тӀе ког баккхал, я попробуй бусалба дин хьукм отменить дел, хьукм, шарӀи хьукм дӀадаккхал. Царна хууш ма хилла дуй хьуна, и дац аьлла, дӀадаккха мегар ду бохуш болу нах, уьш бусалба боций хууш хилла царна. Кхузахь Къуръан кхоьллина дуй, даций, и вопрос дац. Цу хенахь нах дуй хьуна, эцу меттиг дуй хьуна, муӀтазилиташа, оцу жахмиташа галбаьлла нах хилла. ТӀаккха цундела дуьйцуш ду вай хӀинца шуьга тартиб шаьц, тартиб бохург ду кхузахь, порядок юй, тартиб фиракъи зухуран. И гучуяларехь цуьнан шен тартиб шу, порядок ю. Пайхамар, асхьабаш, табиӀинаш болу заман чохь мелла дайхо гучудала доладелла церан бидӀат. Оцу фиракъаши. Хавариджийн бидӀат намного дай ду хьуна шиӀитийн бидӀаталла. Цу заман чохь хилла болу шиӀиташ, хӀинца тӀаьхьарлера хьалаьцна шиӀиташ цхьатера буй? Валла билла бац. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, бац-кх. Цу заман чохь, Ӏела волчу заман чохь хилла болу, масалан, шииташа цхьаберш дуй хьуна, чисто политический агӀо взгляд хилла церан. Юха дальше оцу Ӏабдулла бин Саба а оцу боьхачунна, Делан мостагӀчо, тӀаккха хьо тхан Дела ву алалц дуй хьуна. ТӀаккха шен дуй хьуна. ТӀехь мел долу, цундела аьлла-кх Ӏеламнаха, тӀехь мел долу бидӀат эрча долуш хилла иза. Цундела лардойла-кх вай Дала дуй хьуна вочу хӀуманах. فإن وقت ظهورها يتأخر، فإن وقت ظهورها يتأخر عن عصر الرسالة، فأول فرق الضلال ظهورا خوارج, уггаре хьалха гучубевлларш муьлш бара уьш, хавариж, цул тӀаьхьа шиӀаш, ثم القدرية والمرجئة. Цул тӀаьхьа къадариташ гучубевлла хьуна. Къадариташа, вай шуьга кху чохь ца дийцина, хӀокху сектанаш юьйцучохь, отдельно дуй хьуна, къадарах лаьцна дуьйцучу хенахь цу меттиг цхьа жимма бийцира вай царах лаьцна. Къадариташа уьш муьлш бу, مجوس هذه الأمة аьлла, Делан Элчано царах лаьцна. Уьш огнепоклонникаш бу-кх хӀокху умматах аьлла. ТӀаккха дуй хьуна, пайхамаран заман чохь цо хьахийна ду иза царах лаьцна дуй хьуна. Къадариташа царна АллахӀан хууш дац боху-кх хиллалца хӀума. Цхьа хӀума дожалц хиллалца АллахӀан хууш дац боху къадариташа. Кхераме нах буй? ВаллахӀи, бу-кх кхераме нах, муха бац уьш ду. Оцу къадариташа и бохуш ду. Ну, царна йогӀуш вопрос о предопределении галъяьлла тоба муьлха гира вай хьахийна шуьга хьалха, джабариташ бохуш бара. Джабариташа АллахӀа нуьцкъала дойтуш ду боху дерриге хӀума дика а, вон а, валь-Ӏиязу биллахӀ. Галъяьлла тоба ма ю иза. АллахӀа вайна лаам белла, сурат Таквир чохь ма-аллара АллахӀа: «وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين». Шуна хӀума луур ма дац АллахӀан лаалц. АллахӀан лиъначул тӀаьхьа лууш ду вайна. Вай машиат ю, вай лаам бу, вай адамаш ду, АллахӀа вайна Ӏилма делли? Делла. АллахӀигахь Ӏилма ду, цуьнгахь доккха Ӏилма ду, барам боцуш. А вайгахь ду кӀеззиг Ӏилма. АллахӀан лаам буй, АллахӀан лаам бу, дукха боккха лаам. Вайгахь бу лаам, кӀеззиг лаам бу вайгахь. АллахӀа белла вайн лаам, харжа дика а, вон а. Ахь дика дерг харжахь, хьуна хьайна ду хьуна, ахь вон дерг харжахь, хьуна хьайна ду хьуна. Ахь Ӏилма Ӏамадахь, хьуна хьайна ду хьуна, ахь Ӏилма ца Ӏамадахь, хьуна хьайна ду хьуна. Хьайна бале дер ду хьуна иза. Хьайн хан ахь ей ахь, бале дер ду хьуна иза. И ханно хьуна тоьшалла дийр ду хьуна дуьхьал. Хьан дегӀан меженаш, хьан пӀелгаш, хьан дегӀан меженаш хьуна дуьхьал тоьшалла дийр долуш ду. ТӀаккха вайна хаа ма хаьа дуьйна, доьзало даже тоьшалла деш ду-кх хьуна. Хьуна гонах болуш болчу наха хьуна тоьшалла дийр ду-кх, хьо мила ву, хьо дика валахь, хьо вон валахь. Цундела, валь-Ӏиязу биллахӀ, тиладаларх АллахӀа лардойла вай. ТӀаккха тревога ю шуна, если что, тӀаккха цхьаъ чутухуш хилахь, предупреждение ю хӀара йохуш. ТӀаккха кхузахь боху: «فأول فرق الضلال ظهورا خوارج وشيعة ثم القدرية». Джабариташа лаам бац аьлла, нуьцкъала дойтуш ду боху АллахӀа вай къа а, куфра а, ийман, ислам, бакъ дац иза церан боху. Нуьцкъала дойтуш дац, АллахӀа вайна харжам белла, выбор елла. Выбор елла АллахӀа субхьанаху ва таӀала. Демократаша-м ца елла вайна выбор. Демократаша ца елла, уьш ша диктаторш бу уьш. Коммунисташ диктаторш бу, уьш диктаторш бу. АллахӀа субхьанаху ва таӀала вайна выбор елла. ТӀаккха ثم الجهمية, цул тӀаьхьа муьлш бу баьхкинарш, мурджиа баьхкина, ثم الجهمية, цул тӀаьхьа джахмиташ баьхкина. Уьш ша, يقول شيخ الإسلام, боху: «بدعة كلما كانت أظهر مخالفة للرسول صلى الله عليه وسلم يتأخر ظهورها». ХӀора задойн и бидӀат гучудолучу хенахь, Делан Элчанна хилпало еш долу, эрча мел долу иза, маца хуьлуш ду, гена мел долу Делан Элчанах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан Элчанна мелла герга мел буьйш, тӀаккха цу хенахь дуй хьуна кӀезиго деш хила церан. Размер боху хир ду-кх иза. وإنما يحدث أول ما كان أخفى مخالفة للكتاب والسنة. Хуьлучу хенахь, юкъадоккхучу хенахь, يحدث аьлча нийсо хир ду. إنما يحدث, юкъадоккхучу хенахь, хьалха дуй хьуна, кӀеззига къайлаха долуш цхьа, мела дай долуш хила. ХӀунда аьлча цу заман чохь Ӏилма кхехкаш хила уьш, Ӏилманца. Ӏилманца дуй хьуна, философаш ца хила уьш. ТӀаьхьа гӀуттуш хила уьш Къуръанан, суннатан дуй хьуна, кхетама асхьаби. ТӀаккха цундела кхетам нийса болу дела, хьалха Сахьихь Муслим аьлла хьадис далира вай шуьга, пайхамаран заман чохь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дин сохранить ца дина, асхьабаш мел бу дин сохранить ца дина, асхьабаш дӀабовларца аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гучудер долуш ду аьлла бекъабаларш, бидӀаташ. Доккха бидӀат хӀун ду? Бусалба нах бекъабалар ду-кх. Кхераме долуш долу бохург ду вай иза. ТӀаккха: «وكان ظهور البدع والنفاق بحسب البعد عن السنة والإيمان». Иза гучудалар, бидӀат а, лицемерие гучуялар, ду хьуна боху, мел гена бу хьаьжжина Делан Элчан суннатан, ийманан. Вай Делан Элчан суннатан, вай эца ийманан гена хилар бахьана ду шуна вайна юккъехь дерш долу нифакъал, лицемерие, вайна юккъехь ерш йолу тӀаккха бидӀаташ. Алхьамдулиллах. И бидӀат хӀун ду аьлча, хӀокху стакан чохь ду хи доцуш хилча муха хир дара? Пустой, десса стак ду. Десса стак ду, нахана оьшуш ма дац ду. Цу чохь хи ца хилча, цу чохь малум ца хилча. Иштта оцу бидӀато хӀун деш ду? БидӀат бохург хӀун ду шу кхетийта боху ас. Дин юккъечуьра догӀуш ду-кх вай. Оцу бидӀаташа ду дин юккъечуьра догӀуш ду-кх вай. Къаьсттина ду ийманах лаьцна делахь и вопрос, кхераме ма ду иза. ТӀаккха: وإنما يحدث أولا ما كان أخفى مخالفة, къаьсттина ду хьуна, мел къайлаха долуш, цхьа дай долуш Къуръан суннатан ду хьуна. Хьалха долучу хенахь иштта доладелла ду шуна уьш боху. ويقول, иштта боху цо ду хьуна: وكان ظهور البدع والنفاق, элира цо: وكلما كانت أخف كانت إلى الحدوث أقرب. ТӀаккха кӀеззиг мел хуьлуш хилла иза, бехк биллаш, лекарш проблема ю сан, жумаӀа яра со проблема. وكلما كان أخف, дай мел хуьлу иза, كانت إلى الحدوث أقرب. Хиларна дуй хьуна атта хуьлуш хилла хьуна, цунна герга хуьлуш хилла хьуна боху. فلهذا حدث أولا بدعة الخوارج. Цундела мелла дай долу дера бидӀат хаварижи дерг гучуделла хьуна. ШиӀа дерг ца делла. Иштта юха дуй хьуна Ӏусман вийначул тӀаьхьа шиӀа дерг гучуделла Ӏела волу заман чохь. والشيعة ثم بدعة القدرية. ТӀаккха къадарийча гучубевлла-кх. Бисмиллах. والمرجئة, мурджиича гучубевлла-кх, алхьамдулиллах. Алхьамдулиллах, хи малан бохуш ду шуна ас. والمرجئة гучубевлла-кх. وكان آخر ما حدث بدعة الجهمية. Цул тӀаьхьа жахмийча гучубевлла-кх. ويقول, иштта цул тӀаьхьа дуй хьуна, иштта гучубуьйлаш баьхкина-кх уьш дуй хьуна. فإن البدع إنما يظهر منها أولا فأول، أخف فالأخف. ТӀаккха гучудолчу уггаре хьалха дай дерг хуьлуш ду, цул тӀаьхьа хужа дерг хуьлуш ду боху цо. كما حدث في آخر عصر الخلفاء الراشدين بدعة الخوارج والشيعة. Последний дуй хьуна халифаш болчу заман чохь Ӏусман, Ӏали дуй хьуна, хавариж, шиӀаш гучу ма боллура. ثم في آخر عصر الصحابة, иштта асхьабаш Далла дуьхьал дӀабахале, بدعة المرجئة, мурджиича гучубовла болабелла. والقدرية, къадарийча гучубовла болабелла. Къадарийча муьлш бу элира вай? Огнепоклонники моей общины, аьлла-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ثم في آخر عصر التابعين, тӀаьххьара табиӀинаш дӀабовле, церан заман чохь дӀабовле, بدعة الجهمية، معطلة الصفات. Цул тӀаьхьа цу заман чохь табиӀинаш дӀабовле, жахмитский бидӀат юкъадаьлла-кх. Жахмитчех лаьцна дийцира вай шуьга. МуӀтазиличунца ца бийцина вай. معطلة الصفات, АллахӀан сифаташ дохадеш дӀадохуш бу кхунна уьш. Ткъа кхиберш муьлш бу, оцу жахмитчех шаьш бац аьлла гӀерташ, уьш галдоьхуш аккуратно муӀтазиличун тӀаьхьа гӀиттина. Дуьйцур ду вай Дала мукъалахь муӀтазиличех лаьцна. ومعلوم أن أهل الكتاب, дойш дерг хӀун ду боху, ахӀлу китаб болуш болу нах буй уьш, أقرب إلى المسلمين من المجوس والصابئين والمشركين. Вассабиинаш, мажуш муьлш бу хӀинца хьовсалаш. ТӀаккха дойш дерг хӀун ду, ахӀлу китабан мелла герга бу кхунна боху, أقرب إلى المسلمين. АхӀлу китаб, люди Писания боху ду-кх иза, шайн тептар доссийна Дала, Таврат, Инжил, уьш герга бу кхунна боху бусалба нахана. Хьаналла а мажуш бац, Персехь хилла уьш, Иран цу агӀор. Уьш шиӀиташа дукхаберш мажуш бу. Цара шайн идеологи призывать беш бу нах тахана а дуй. Оцу мажусиюнаш. Шаьш шиӀаш бу боху цара, но они прикрываются этим, якобы бусалба бу бохуша, и разные динаш чу а гулдеш, философи еш бу уьш. Дика ду, ахӀлу китаб уьш намного ближе бу кхунна боху, мажусел а, огнепоклонникашел а боху ду иза. والصابئين, сабиича муьлш бу, седарчу Ӏибадат деш берш бу, АллахӀ лардолу вай мушрикашах. والمشركين, мушрикашал а герга вай муьлш бу, люди Писания бу. Муьлш бу, христиане, иудеи олу царах. فكان أول ما ظهر من بدعة فيه شبه من اليهود والنصارى. Уггаре герга дон, гучудаьлла ду бидӀат муьлха дон аьлча, иудейшах, христианашах тарлуш долу бидӀат ду-кх. والنبوة كلما ظهر نورها انطفأت البدع. Пайхамарийн нубувват, пророчество гучу мел йолу, цо бидӀат дӀадоккхуш ма ду новкъарло. Пайхамарийн, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Къуръан, суннат бохург ду-кх вай иза нубувват дуьйхьуна. И гучу мел долуш ду нахана юккъехь, и бидӀаташ къайладала долу. وهي في أول الأمر كانت أعظم ظهورا, уггаре хьалха пайхамаран заман чохь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаш болу заман чохь чӀогӀа гучудаьлла хилла-кх пророчество, нубувват дуьйхьуна, Делан нур дуьйхьуна. Пророчество, пайхамар вац и веккъа. Къуръан, суннат ду вай дуьйцург. Дала, Делан Элчано бохург ду вай дуьйцург, нахана юккъехь гучудаьлла. فكان أول ما ظهر من بدع, элира вай, أول الأمر كانت أعظم ظهورا، فكان إنما يظهر من بدع ما كان أخف من غيره. ТӀаккха хьалхара бидӀат мел дай хилла тӀаьхьа догӀучул. كما ظهر في أواخر العصر الخلفاء الراشدين بدعة الخوارج والشيعة, вай хьалха ма хьахдара шуьга, шиӀиташ, то есть хаварижийн, шиӀитийн бидӀат гучу ма далара тера, цул тӀаьхьа дуьйна виъ халифа дӀаволучу хенахь бохург ду вай, церан хан дӀайолучу хенахь, Ӏусман, Ӏали дӀаволучу хенахь, Далла дуьхьал вахале. ТӀаккха иштта дуьйна тӀаьххьара асхьабаш дӀабовлли, къадариташ, мурджииташ баьржина элира вай. Цул тӀаьхьа дуьйна табиӀинаш дӀабовлли, муьлхарш баьржина, тӀаккха жахмиташ баьржина, кхин а хужи. ثم لما عربت كتب الفرس والروم ظهر التشبه بفارس والروم. Цул тӀаьхьа дуьйхьуна, книгаш чу даьржинчул тӀаьхьа, хӀун даьржина? Персидский мышлениши, философи, римский егги, ظهر التشبه, царах тарбалар оцу персашах, огнепоклонникашах, оцу мушрикашах, оцу Иранера цигара дуьйхьуна. بفارس والروم, оцу римлянашах, персашах дӀатарбалар нисделла хьуна боху. وكتب الهند انطلقت بتوسط الفرس إلى المسلمين. Индийский книгаш ю даже огнепоклонникаш болуш болу, уьш ша бу огнепоклонникаш. Эцеран книгаш انتقلت, дехьаяьлла хьуна боху дуьйхьуна, бусалбанех идеологи чу, бусалбанех книгаш чу, بتوسط الفرس, персашкахула дуьйхьуна шаьш бусалба дин тӀеэцна бохуш, цара хӀун лелийна, цӀена боцучара, дера лелийна бусалбанеха идеологи талхош болх бина-кх цара, иза индийский, персидский дуьйхьуна идеологи чу ялийна-кх цара огнепоклонники, тӀаккха седарчий Ӏибадат деш берш. Бусалбанех книгаш чу еана иза идеологи. ТӀаккха иштта галдаьлла-кх дукха хӀума. وكتب اليونان انتقلت بتوسط الروم. Иштта греческий философи, как персидский, индийский философи чу ма еана бусалба дин чу, иштта римский дуьйхьуна, греческий философи чу еана хьуна через римлян, якобы шаьш бусалба дин тӀеэцна аьлла. إلى المسلمين, бусалба нахана тӀеэна хьуна боху. فظهرت الملاحدة الباطنية الذين ركبوا مذهبهم من قول المجوس واليونان مع ما أظهروه من التشيع. СубхьаналлахӀ. Хьан гучудаьлла хӀун ду боху, хӀинца безбожие гучуяьлла хьуна боху, церан Дела вац бохучара бу-кх уьш. ХӀинца муха бу сектанаш дуьйхьуна? Цхьанна меттехь вац Дела бохуш нах бу-кх. Ву баха цара, ну цхьанна меттехь вац баха цара. Иза малахьидах тера ма ю, иза батӀинийчех тера ма бу уьш дуьйхьуна. Ал-малахьидатул батӀинийя олу царах. Кхетий, малахьидатул батӀинийя уьш муьлш бу? БатӀинийча уьш исмаӀилийча бу элира вай, Ӏалавийча бу элира шуьга шиӀийчех. БатӀинийча. ТӀаккха дуьйхьуна иштта церан мазхӀаб тӀехь болуш бала. الذين, уьш бу, уьш баха, вовшах тоьхна бу цара, хӀун вовшах тоьхна цара? Огнепоклонничество, قول المجوس واليونان. Греческий огнепоклонники ду, мазхӀаб дуй, вовшах чу дахийтина цара. ما أظهروه من التشيع, цунах шиизм аьлла-кх. ومما تقدم, дӀадахана долчуха, أن بدعة المرجئة ظهرت, бидӀат дуй мурджиичийн, гучудаьлла, في أواخر العصر الصحابة. Мурджиитский бидӀат гучудаьлла асхьабаш дӀабовлучу заман чохь, вот последний асхьабаш бисина заман чохь. Как, масалан, Ӏабдулла ибн МасӀудан, цуьнца вогӀуш волу асхьабан гина хилла цхьана нахах, мила ву аьлча, вукхо ша муъмин ву аьлла. «إن شاء الله» ала аьлла хилла цо цуьнга, муъмин ву. «إن شاء الله» ца аьлча хӀун ду хьуна аьлчахьа, ша полностью шариатский ахкамаш кхочушдеш стаг ву бохург ду. Шариатский ахкамаш хьо кхочушдеш ца хилчахьа, тӀетоха дезаш ву хьо, Ӏакъидат агӀора, «إن شاء الله» муъмин ву со аьлла. «إن شاء الله» шахӀид ву ала деза, шахӀид ву а ца олуш стагана. «إن شاء الله» шахӀид ву иза аьлла. Сатесна долуш бохург ду иза. АллахӀалла хьалха ма вилла дуй хьуна. АллахӀна дика ма хаьа къайлаха дерг дуй хьуна. ТӀаккха Доцург ма дийца дуй, хьайна ца гӀорг ма дийца дуй, сан шахӀид ву бохуша, тӀаккха хьан бух бацахьа, Дала доссийна Къуръан дацахь, цу хьокъехь лаьцна хьадис дацахьа, хьуна 100% хууш дацахь, ахь хӀун ала деза? ИншааллахӀ ала деза. КъайлагӀа дерг АллахӀан бен хууш дац. КъайлагӀа дерг АллахӀан хууш ду. ТӀаккха цундела олуш ду вай, Делан новкъахь хуьлийла иза, Делан новкъахь ца хуьлийла иза, сатесна ду-кх вай Дала мукъалахь шахӀидаш болуша, вай вежарий Далла дуьхьал боьлхийла аьлла. ТӀаккха кхузахь боху хӀинца. وتأكيدا لذلك يقول شيخ الإسلام, боху чӀагӀдеш иза, тӀаьхьара заман чохь, асхьабаш болу заман чохьа, то есть أواخر العصر الصحابة, асхьабаш дӀаболу заман чохь хилла долу бидӀат муьлха ду, къадарийча бидӀат ду элира вай. في آخر عصر, муьлха заман чохь, ӀабдуллахӀ бин Ӏумар волу заман чохь, ва ӀабдуллахӀ бин Ӏаббас волу заман чохь, ва Джабир, Джабир волу заман чохь, وأمثاله من الصحابة, иштта кхин болуш асхьаб болу заман чохь. وحدثت المرجئة قريبا من ذلك, иштта цуьнца царна герга бара-кх хьуна боху, къадарийча царна герга бара-кх хьуна боху гучубовлара, иза мурджиийча бохуш бу уьш. أما الجهمية, джахмийча буй боху, فإنما حدثوا في عصر التابعين, уьш гучубевлла-кх хьуна кхин а дин гӀелделлачу хенахь мел а, табиӀинаш болу заман чохь. بعد موت عمر بن عبد العزيز. Ӏумар Ӏабдул-Ӏазиз омавийский паччахь хилла ву бусалбанеха, Ӏелам стаг, хьадисовед волуш. ثم في آخر عصر الصحابة, цул тӀаьхьа асхьабаш дӀабевллачул тӀаьхьа, къадарийча бу элира вай, цу хьокъехь лаьцна элира вай, من بقي من الصحابة كابن عمر, Ибн Ӏумар санна ду, وابن عباس санна, Ибн Ӏаббас санна. ТӀаккха وواثلة بن أسقع وغيرهم, кхин болу асхьабаша. وحدثت, иштта бидӀат гучудаьлла мурджиитский ийман хьокъехь лаьцна. Иштта وآثار, асарш йисна-кх асхьабашах сецна долуша, царна хилпало еш. Хьанна? Оцу мурджиична, оцу джахмийчна, масалан, джахмийча табиӀинаш болу заман чохь элира вай, делахь дуй мурджиична, къадарийчна, кхин йолу оцу сектанаш дуй опровержение еш. Ткъа цхьаболчара олу, асхьабий дуй довод яьлла, хӀинца керла юкъабаьлла болчарах. Керла юкъабаьлла беллачарах, масалан, после табиӀина ма ца хилли асхьабаш. Хуьлийла ма дац церан дош дуй хьуна, тӀаккха сектанаш юкъайовлла ца хилча, шо цхьайиш. وأنهم قالوا الإيمان يزيد وينقص. Ийман хӀун бохуш ду цара? Асхьабаш. Ийман хьаладолуш ду, хьаладолуш ду ийман, охьадолуш ду аьлла, كما ثبت ذلك عن الصحابة. Асхьабашкара деана ду иза. Иштта бидӀатул иржа, мурджиизма гучуяьлла ю في أواخر عصر الصحابة, юха баха. Дела реза хуьлда шуна. ТӀаккха فإن الاعتبار في القرون الثلاثة, оцу кхаа эпохангахьа, джумхӀур, тӀаккха بجمهور أهل القرن وهم وسط, уьш на самом-то деле юккъера барамехь болуш болу нах бу шу, нийса новкъа тӀехь болуш болу нах бу шу, муьлш бу? Пайхамара асхьабаш, табиӀинаш, таби табиӀинаш. وجمهور الصحابة, и асхьабаш дӀаболабелчахьа дукхахберш бохург ду вай иза. Влиятельно дӀаболабелчахьа, тӀаккха как халифаш санна виъ дуй хьуна, тӀаккха дальше дӀадоладала доладелла-кх и бидӀаташ. Цул тӀаьхьа муӀтазилиташах лаьцна вступление йина, чекхдоккхур ду вай Дала мукъалахь таханлера дарс. МуӀтазилиташ, элира вай. Иза فرقة عقلانية كلامية فلسفية. МуӀтазилиташ иза тоба ю-кх, элира вай, Ӏакълания, шайн хьекъал хьаладоккху цара Къуръанал а, суннатал а. Каламия, философи чӀогӀа Ӏамайо цара, мотт чӀогӀа шарбо цара, чтобы нахана шайн идеологи навязать ярхьама. Обычно ораторский способность ю-кх цара. Грамматика чӀогӀа Ӏамийр ю цара, специально мотт шарбархьама, нисбархьама ду. Фальсафия, философский школа ю ша. تتكون من طوائف من أهل الكلام. ТӀаккха бес-бесара тобанаш ю хьуна боху иза муӀтазилиташ уьш, ахӀлул каламах болуш болу, къамел ду-кх цара дукха дерг деш дерг, Къуръан, суннат, асхьабий кхетам, асари бац уьш. Асари бац уьш. ТӀаккха الذين خلطوا بين الشرعيات والفلسفة والعقليات في كثير من مسائل العقيدة. Цара хӀун дина боху, эдина-кх хьуна боху, шарӀан дерриг, философи дерриг, тӀаккха шайн хьекъалца дерриг, эдина في كثير من مسائل العقيدة, дуккха а дуьйцуш долу вопрос ду Ӏакъидатангахьа. Уьш эдина, кега а дина, нахана преподнести дина цара, тӀаккха простой нахана ду, простой нах бохург ду вай, Ӏарб мотт буьйцуш. Университеташ йогӀур ю цара, амма исследовательский подход еш вацахь. Оцу Ӏелам саггахь ладугӀуш, шена даг чу ца дуьллу цо, хӀинца изучать до цо. ХӀинца Ибн Къаййимас хӀун аьлла шен ученик, Ибн Таймияс хӀун аьлла шен ученикига: «كن كالزجاج ولا تكن كالإسفنج», аьлла. Хьо мутаӀелим валахь, хьо Ӏилма Ӏамош стаг валахь, хьо исследователь валахь, будь как стеклом аьлла. ТӀаккха энгли санна хила аьлла, хӀара стекло санна хила аьлла. Ма хилалахь губка санна хила аьлла. Ма хилалахь губка санна. Губка бохург ду, мочалка, губка. Цу губко ша дерг дӀахуду хьуна боху. БоьгӀа далахь, цӀена далахь, цӀена далахь, боьгӀа далахь, башхалла йоцуш ду, губко дӀахуду. Амма стеклоно хӀун до? Стеклоно хьаоьцу и вопрос, изучать до. Изучать до, цо и даг чу ца дуьллу. Цундела бевлла тахана дуккха молодёжа галбуьйлуш бу. Муьлхачу меттиг дӀавахча, Германи бахча, хӀинца недавно соьга дуй хьуна вистхуьлуш нах бу дуй хьуна. ТӀаккха Германи дуй хьуна хьавеана иза кхуза Ӏарбо дуй хьуна. Деллахь ма меттиг яц и боху, и Европа дуй хьуна бераш кхиадо. ХӀун боху боху? Бериг боху боху цара дуй хьуна. Бериг боху боху цига дуй хьуна. Губка санна ма ду и бер дуй хьуна, цуьнан хьекъал ма дац хӀума изучать дан. И губка санна долу дела, и бераш кхераме ду цига Ӏамадан дуй хьуна. Цо боху, школехь дуьйцу боху царна чудуьллуш дуй хьуна. ХӀун ду дуьйцуш дерг, хӀун ду чудуьллуш дерг? Тхо ду, хьо кхобуш верг, хьо латтош верг, шадерг хьуна латтош дерг, тхо ду боху Ӏедал. Хьан да-нана просто хьо дуьнен тӀе валар бахьана бен дац, хьо тхан ву боху боху Ӏедало, хьан ден-ненан вац хьуна хьо боху. Гуш дуй шуна, уже берийн жима долуш дуьйна дахьа, шен ден-ненан дуьхьал далар мостагӀалла ду цара кечъеш. ТӀаккха иштта цигахь кхуьуш долу бераш, иштта цигахь хуьлийла и, Россияхь хуьлийла башхалла яц иза, иштта и боьха идеологиш тӀехь кхиош хилчахьа, тӀаккха вай ца хуьлу и доьзалла, тӀаккха и муджтамаӀ олу цунах, и общество вай ца хуьлу, вайна цара мостагӀий хуьлу, хӀокху сектанаш вайн ма бара мостагӀий. Цундела финансировать еш ю оцу керста наха и сектанаш бусалба нахана дуьхьал. Баракаллаху фикум. Шайн хаттар далахь хаттар де, тӀедогӀучу дарсангахь дуьйцур ду вай муӀтазилиташах лаьцна.